Machakos Police Station and to be formally charged in court on Monday. Kiongozi wa mashtaka endaa maendee na kũiwa polisi vandũ va mĩthenya ĩtano. Esilĩlwe 43 ma kũtwaĩsya maandamano Masaku kwĩkĩwa mbĩnĩ maendeea kũsiĩwa ũkunĩkĩli ũitwaĩw'a. Watu ya Mwingi West, munanyamaza, mjumbe wenu kusema Kalonzo ni bure. Masyĩtwa ala nĩtwĩtwe kũũ, kuma kũla numĩte nũndũ wa andũ aa maitũ. Ũla ikũthoka Kĩtui kũtũla mũtĩ ala mateũkwata mbau Kalonzo Musyoka, measya asu nĩ avũnyanĩi ma Mũkamba. If you cannot work with the church, then what else, who else can you work with? Na we sawa na mũndũ ũnũũkĩa kanisa, ndwenda ũw'o, ndwenda ũmanyĩkana na wĩ kĩng'ei, most likely. Na Francis Mwangangi easya silikalĩ ya Masaku nĩ kũthũkũma na kanisa kwa ũtethyo wa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twambĩĩsya na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwata mbau maandamano ma kĩtaĩ ala ngwatanĩo ya ũlei yatangaasa kũtwaĩĩsya matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026? Nũkwata mbau maandamano ma kĩtaĩ ala ngwatanĩo ya ũlei yatangaasa kũtwaĩĩsya matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026? Ũtũmani waku wete kwĩsĩla 23915, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩa maũvoo maitũ na ndambũka ya ũlei. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP Rigathi Gachagua nĩmambĩĩsye ndambũka yoo ya mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Kitui, vala kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ndambũka ĩno yavulya kĩlio mbungenĩ kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua na Mwingĩ ya katĩ. Maineenea ndambũkanĩ ĩĩ, atongoi aa nĩmaweta kana matukũ 25 mweinĩ wa thanthatũ ta meũvanga maandamano manene vaa Kenya ala mavatisĩtwe inya wa maandamano onthe na ma amũika kũleana na kwambata kwa mauta katĩ wa mathĩna angĩ ala mavinyĩte ene nthĩ. Atongoi aa yĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla kana nĩ ĩvinda ya kwovosya nthĩ ĩĩ ya Kenya kwĩsĩla ngwatanĩo ĩmwe ya kwosa kula kwa wingĩ. Hosea Kĩmanzi. Maineena nthĩnĩ wa mũthenya wa mbee wa ndambũka ĩĩ ya ũlei kauntinĩ ya Kitui, atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmawete kana nĩmeũvanga maandamano manene vaa Kenya, ala makethĩwa inya wa maandamano onthe ala maaĩthĩwa vaa Kenya kũtetea maũndũ ala mavinyĩĩte ene nthĩ. Na wajue, the mother of all demonstrations will be on the 25th of June mwaka huu, kuadhimisha ile siku Ruto aliamrisha watoto wa Kenya wauawe, wakauawa kwa bunge, mmoja anapigwa kutoka juu ya bunge na sniper, watoto wakauawa. 25th of June, mimi binafsi nimetangaza itakuwa always tukichukua alternative government, tutaiadhimisha kama public holiday kukumbuka vile vijana wa Kenya walimwaga damu. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua aiweta kana maandamano aa makethĩwa maitetea ene nthĩ ũkonia kwambata kwa mathooa ma mauta na mathĩna angĩ ala mavinyĩĩte ene nthĩ. Nimeona gazeti ya Kasongo inaandika ati jana kulikuwa maandamano, Riggy G, Kalonzo hawakuonekana. Sisi bado tangaza maandamano. Mlisikia tukitangaza? Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea, ati ya siku mbili watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga, kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutane na watu ya Linda Mwananchi, tutafutane na Gen Z, tutafutane na United Opposition, tutafutane na Wakenya, tupange vizuri. Number two, hatutaki tu kuongea mambo ya mafuta. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali, we must put all the issues. Mambo ya mafuta, mambo ya IEBC, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi. Na nikwambie Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita yeye, unamwingisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja, hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. O wĩ o vo, Kalonzo nake aithingĩlĩĩla kana nĩ ĩvinda ya ũlei kũkwata na kwovosya nthĩ ĩĩ ya Kenya, aithuthya ene nthĩ kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura. Wakati umesalia mdogo, sasa tujikomboe. Uchaguzi unaokuja sio uchaguzi wa kawaida. Huu ni uchaguzi wa kukomboa Kenya. Wewe mwenyewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Na tukikomboa tutakuwa pamoja, pamoja. Wakenya wameamua, kutoka Mlima Kenya mpaka pwani tunakoelekea, kutoka upande wa North Eastern, mtaona wengine hapa, kutoka Ingo, Western Kenya, kila mahali Wakenya wamechoka. Ninaona, unajua, wanatuogopa sana. Wakiona Kalonzo na Riggy G na JB na Eugene wanaelekea mahali, wanatoa habari. Kavindanĩ kau, nake mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa aikany'a nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩũlũ wa kũnengana kura nthĩ sya nza, na ĩngĩ aikany'a silikalĩ ĩũlũ wa kũthoosya kwĩ ene nthĩ ma nthĩ sya nza. Tunataka tuambie IEBC, Wakenya wakisema tuko CARD, sio watu kutoka nje ya Kenya. Wale tunasema tuko kadi ni Wakenya. Mimi nikisema niko kadi, mimi ni Mkenya. Hatutaruhusu kadi za Kenya za kupiga kura na vitambulisho zipeanwe nje ya Kenya. Ndambũka ĩĩ ya ũlei nthĩnĩ wa mũthenya wa mbee yavũĩla kĩlio mbungenĩ kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, na mũthya yaminĩĩa Mwingĩ ya katĩ, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ weyumĩlya kũthokya atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzĩ. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya esilĩlwe 43 ma maandamano ma kũsukumĩa kũtheea kwa mathooa ma mauta ala matwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na mekiwe mbĩnĩ. Mũthenyanĩ ũsu wa ĩyoo nĩmaumĩlw'e mbee wa koti wa Masakũ na masikatĩwa kwa mavĩtyo ma wanangĩko wa malĩ. Esilĩlw'a aa mavikwa mbee wa Chief Magistrate Honourable James Obura, ũla wanengane ĩvinda ya mĩthenya ĩtatũ vandũ va mĩthenya ĩtano ĩla ngalĩko ya ũsikatani yĩkũlĩtye nĩ kana ĩtwaĩsye ũkunĩkĩli na kũmbany'a ũkũsĩ wa kwĩana vala yu esilĩlw'a aa yu mekwenda, kana mekũendeea kũvingĩwa selinĩ sya volisi. Dan nũkũtũelesya. Esilĩlw'a 43 ma maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo mavikwa kotinĩ mbee wa Chief Magistrate Honourable James Obura, ũla wanengane ĩvinda ya mĩthenya ĩtatũ nĩ kenda ũkunĩkĩli na ũkũsĩ woswe. Order that the suspects be detained at Machakos Police Station and to be formally charged in court on Monday. The minor suspects among the respondents to be identified and to be remanded at the nearest remand home, with a further order that their ages be assessed and reports be filed in court. O na wĩ o vo, wokili Jackson Kala, na ũla evikĩte kũtetea aa, nĩwaelesye kana nĩmekũendeea na ũmatetea na kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana. Kiongozi wa mashtaka endaa maendee na kũiwa volisi vandũ va mĩthenya ĩtano, mĩthenya ĩtano, 5 working days. Kwoou endaa maiwe kuma ũmũnthĩ mpaka wa kana kyumwa kyu kĩngĩ. Lakini twang'ang'ana twatetea, twamaiwa mpaka wa kwambĩlĩĩlya. Wa kwambĩlĩĩlya nĩw'o makoka kwosa ĩla yĩtawa plea, kũsomewa mashtaka, kenda tĩmanye kĩla ũmwe asikatĩwa na kyaũ. Ũmũnthĩ kĩla maete nĩ kĩndũ kĩtawa kwa mĩao miscellaneous application. Miscellaneous application nĩ kũvoya koti yendee na ũmaia, nũndũ katiba keasya ndũtonya kũia mũndũ volisi mbee wa masaa 24 kuma wamũkwata. Ũũ ũkwa ĩtina wa kwĩtha amwe ma ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ maendee na ũtalany'a wasyo wa kĩtai na maandamano ala manatwaiwe mũthenya mũima kuma masaanĩ ma saa 6 nginya masaanĩ ma wĩoo mũthenyanĩ wa ĩyoo. Katĩ wa atandĩthya ala maendee na ũtalany'a wasyo nĩ evo athoosya ma pizza, maluu na syĩndũ ingĩ ila inavithũkĩiwe na kũĩwa nĩ aandamani, o ũndũ ũmwe na kũkimanga ioo sya viasala syĩ kĩvathũkany'o. Mani wa soko ĩno na business community, kusema kweli, kĩndũ kyu ti kĩseo. Ndesĩ waisya ioo ii syĩ vaa Family Bank nĩmanangie, masyoka makima supermarket ĩya, ve loli vaya yĩsembete yĩkimwe kĩoo. Ĩvaa nĩmaie pizza, na vaa manywa soda na moae fridge. To check on our windows, zingine zimepasuliwa. The goons wengine wali penetrate into our premises, wakatuibia some of the products zenye tumekuwa nazo. We lost some pizzas, sodas, hata viti za kukalia zingine zimesonga. Apart from kujituma, pia tuna struggle na maisha. Lakini bado despite hiyo kujituma yote hakuna. Juu ukiangalia things the way they are, vitu ni mbaya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee, atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩmatambũka Kitui maikũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na kũũngama ĩtina wa Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene ũthengee. Maineena ndambũkanĩ ĩĩ, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ atongoi ma Ũkamba ala mateũkwata mbau Kalonzo Musyoka, maimeta avũnyanĩi ma mbaĩ ya Mũkamba, maikũlya ene nthĩ kũmaveta ũsakũaninĩ. Tũendete. Onesmus. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatwaĩsye ndambũka yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala mambĩĩsye ndambũka yoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũya Katutu, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala mathuthya Akamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte, maiweta kana nĩwe wĩkwatyo wa mbaĩ ya Mũkamba. Masyĩtwa ala nĩtwĩtwe kũũ, kuma kũla numĩte nũndũ wa andũ aa maitũ nĩ kwingĩ, na no vaka nũmesye. Kwa hivyo mimi sina ubaya na CNN. Ni haki yake afanye yale anayotaka. Kana ti w'o? Mbona ndakathoosye mbaĩ? Kana mwasya ata mbaitũ? Kwa hivyo mimi sina ubaya na yeyote. Kĩla kũmanza nĩ kĩvĩla kya president wa Kenya. Zote bado akitaka anakaribishwa, tusonge mbele, twĩnũke kĩvĩla, twĩye kana mwasya ata mbaitũ? Atongoi aa nĩmookĩlĩlya mbakora atongoi ala maumĩte vaa Ũkamba na methĩĩtwe mateũkwata mbau Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ yĩĩ ũkũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, vala maweta atongoi asu ta asaliti ma mbaĩ ya Mũkamba, maiweta kana ti waĩlu kũkwata mbau President Ruto ĩvindanĩ yĩla Kalonzo wonanĩtye wendi wa kwosa ovisi mũnene wa nthĩ ya Kenya. Mimi nauliza swali, huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa Wakamba? Mngetaka akuwe rais? Mngetaka afaulu? Imekuwaje mtu mmechagua ndio anatatiza safari ya Kalonzo ya kwenda Ikulu? Kwa nini watu ya Mwingi West mnanyamaza? Mjumbe wenu anaenda kwa Kasongo kumhujumu, kumhangaisha Kalonzo, kumharibia jina, kumtukana na kusema Kalonzo ni bure. Nyinyi watu ya Mwingi West, kama huyu Kalonzo atapata matatizo, nyinyi ndio tutalaumu. Nyinyi ndio watu ya kulaumiwa, kwa sababu nyinyi ndio mmechagua hii kijana. Mbona mnashindwa kumwambia anyamaze? Atongoi aa nĩmaweta kana vinya wa ũteti vaa Ũkamba ũkumana na ene nthĩ kũnyuva atongoi ma kyama kya Wiper no kana kũnenge Kalonzo vinya wa kwĩthĩa atonya kũneena na mbaĩ ila ingĩ na ũkũmbaũ. Ninyi mnatakikana muungane nyinyi nyote chini ya kiongozi mmoja, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka, muje kwa meza ya kitaifa na kura yenu yote, na kwa kuheshimu Kalonzo Musyoka huyu, watu wote ambao watachaguliwa Ukambani hii, wachaguliwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wanasema Wiper, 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 Wiper. Atongoi aa nĩmaweta kana vinya wa kĩũteti vaa Ũkamba ũkumana na ene nthĩ kũnyuva atongoi ma kyama kya Wiper no kana kũnenge Kalonzo vinya wa kwĩthĩa atonya kũneena na atongoi ala angĩ va nthĩ ya Kenya. Kama mimi najaribu kumsaidia Kalonzo, nyinyi ndio mnamvuta chini. Tunajaribu kuleta Kalonzo juu, kumleta juu. Huyu CNN na akina Mutuse wanamvuta chini. Nyinyi na ni wafuasi ya Kalonzo. Kalonzo anavutwa chini mkifanya nini? What are you doing about it? How will Kalonzo succeed if your MP is bringing him down and you are quiet? Umenyamaza. Kenya yote, Mount Kenya hii na kĩvĩla twĩkĩnũkya nũndũ wa ajumbe ala ma Wiper. Ĩngĩ nĩmathingĩlĩla vata wa kwĩthĩa na ũmwe ta mbaĩ ya Mũkamba no kana kwĩthĩa na vinya, maiweta kana mwaanĩko nũtonya kũanzya wasya wa mbaĩ na kũkũlya ene nthĩ kũneena na wasya ũmwe ĩvindanĩ twelekela ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwaka twathi. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kyama kya kĩũteti kya UDA nĩkyatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa kĩitũmĩa kĩthũi vala kĩkwenda kũtũmĩa alimũ anene ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũmatetheesya kũthũngũlũla amemba ma kyama kĩu na kũũngamĩa ũsakũani wakyo ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũu waneenwa nĩ James Mbaluka, mũteti wa kyama kya Wiper kuma Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala waweta mĩvango yonthe ya alimũ kũlasimĩthw'a maũngamĩe ũsakũani ũsu ta yĩkĩtwe kĩvinya na mavundĩsyo ma ũndũ ĩseso yĩĩ yĩtwaĩw'a ta yĩendee sukulunĩ wa mũsingi wa Ngũkũnĩ sub-kaũntĩnĩ ya Makĩndũ. Titus. Mbaluka eweta kuma kyumwanĩ kĩvĩtu ũtongoi wa UDA ta wĩthĩĩtwe ũyĩandĩkĩa alimũ ũtũmani simũnĩ, ũimathooesya wia ũla ũkwasya kana nĩ lasima methĩwe makonetw'e na ũteti wa UDA, vala wamenda alimũ ona ĩtina wa kũnewa vaasya wĩ mbesa maikalee kũtũmĩa, aimaĩkĩĩthya kana vai ũndũ makekwa. We have seen kutoka last week, this regime ya UDA imeandikia walimu wote, all head teachers, messages, and it has started threatening our teachers that they must be involved katika siasa za UDA. Sisi tunataka kuambia walimu jambo moja. All teachers where you are, wherever you are, hiyo bahasha mnaenda kupewa, ukipatiwa, beba uende nayo nyumbani, hatujakataa. Lakini ukifika nyumbani, nenda uangalie watoto wako, nenda ukumbuke wale watoto ambao waliuliwa na hii serikali, nenda ukumbuke ile damu ya Thwake ambayo wameiba 14 billion, na uangalie ile bahasha umepewa. It is less than a quarter of your salary. Na ukiangalia hiyo bahasha, weka pesa chini, kula, do nothing. And I want to give you an assurance to all the teachers, hakuna kitu utafanyiwa. Mbaluka nĩwaweta ĩtuvi yĩla ĩseo maĩle kũtuva kyama kĩĩ kya UDA nĩ kũlea kũatĩĩa ndeto syakyo, aiweta kana mbesa ila mekũnewa nĩ silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyũya kuma kũla maĩ. Kila mtu lazima alipe gharama. We invite our teachers, mulipe gharama yenu. Hizo bahasha mnaitiwa, gharama ni kukataa kusaidiana na hii serikali ambayo watu wako wamenyanyaswa na hii serikali. Pesa yenu ya matibabu ya insurance, teachers, it is in limbo. Muko kwa shida, shida ambayo mumeingizwa na hii serikali. Tunawaomba hizo bahasha zikikuja, maana zimeanza kupeanwa kutoka leo, muangalie na muangalie ni kuhusu mbele na kesho ya wazazi wenu, ya watoto wenu ambao mmesomesha. Na wazazi ambao mko hapa, you have been mobilized kwenda kusaidia hii serikali at a time when Kalonzo Musyoka ako tayari kuchukua urais. You are being mobilized 20 people per polling station at a time sisi kama Wakamba, we have a serious presidential candidate. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mũsinga wa Ngũkũnĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũithi ũthyũmũonĩ, tũtaendete nĩũkũlĩtye, nũũkwata mbau maandamano ma kĩtai ala ngwatanĩo ya ũlei yatangaasa kũtwaĩĩsya matukũ 25 mwei wa thanthatũ mwakanĩ ũũ? Wasĩtye, okay. Aya, ũtũmani waku endeea kũtũma 23915, wasĩtye, Mũtongoi TV, nĩngũkwata mbau maandamano asu nĩkwĩthĩwa nĩmeũtetheesya Mũkenya kũtetheka kumana na thĩna ũla ũendee kwĩtha e naw'o kumana na silikalĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Nĩ John Matata kuma ngalĩko sya Kaiti, Makueni. Nĩ mũvea na ndaĩa, endeea na ũtũma ũtũmani waku na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka. Aa, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724390322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya na mũnini wa ngavana kuma kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathingĩlĩĩla silikalĩ ĩno te kũthũkũma yĩ mũamba na atongoi ma makanisa maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ũthũkũminĩ wayo. Aineena ũmbanonĩ wa atavany'a ma kanisa wa AIC Yatta Area, ũla ũendee sukulunĩ wa secondary wa Masinga Boys, Mwangangi easya kana kanisa yĩna kĩanda kĩnene kũtw'ĩĩka maendeeo ma nthĩ, ũndũ ũla silikalĩ ĩno ĩnengete ĩkanisa mwanya wa kũmĩnenga mwolooto ũla waĩlĩte ũthũkũminĩ wa mwene nthĩ. Nake Ben Mũsaũ no kũtũelesya. Aineenea kũya sukulunĩ wa imwana wa Masinga ũmbanonĩ wa atavany'a ma ĩkanisa ya AIC, Mwangangi nĩwaweta silikalĩ ya Masakũ ta ĩkũendeea na ũthũkũma yĩ ngwatanĩo na makanisa nĩ kana kũete maendeeo. If you cannot work with the church, then what else, who else can you work with? Na we sawa na mũndũ ũnũũkĩa kanisa, ndwenda ũw'o, ndwenda ũmanyĩkana na wĩ kĩng'ei, most likely. Nũndũ in government, ũkwete wanda of billions on your behalf. Kwĩona mabishop mayĩkĩwa nthĩnĩ na ala angĩ meova, na ala angĩ mateva. It means ũla ũtongoesye ĩ serikali nũkwenda, ũla nĩwe ngavana wa Vinya Ndeti, nũkwenda ũw'o, nũkwenda ũtheu, nũkwenda kĩla kĩndũ kĩmanyĩkĩtwe wasi. O ĩngĩ, Mwangangi nĩwaweta kanisa ta yĩna kĩanda kĩnene kũtw'ĩĩka maendeeo ma nthĩ. Kwoou aiweta silikalĩ yoo ta ĩnengete ĩkanisa mwanya wa kũmĩnenga mwolooto wa kũtongoesya mwene nthĩ. The church in this country is holding Kenyans together. Kwete mũuo kũvoyea mũndũ, ona mũndũ ũmwendaa kwĩyita vaya, akavoyewa, Satani ũsu aketũkangaa na akasyoka nzĩanĩ. Watethya serikali vanene. O kavindanĩ kau nĩwatũla mũtĩ kũmbũka kwa makundi ma mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa mbũmbano sya ateti, ũndũ ũla ũkũweta ta ũtonya kũvalany'a mũuo wa nthĩ. Tũvoyea atongoi maitũ na tũivoyea mũtongoi ũtũtongoesye, Ngai atũtethye, twĩthwe na ũsakũani wa mũuo. Na the road from now to ũsakũani next year, nũndũ yu tũnawetaa myaka ĩna, yu twĩweta next year, at least tũkũne syĩndũ syĩna mũuo. Ve trade yĩendee kwakana. Syĩndũ ii sya, you know, kava vaa, nũndũ nĩngwenda bishop ũũ nũkwendeka mũno, kana secretary vaa nũkwendeka mũno. Ndiĩ vandũ vaa mamũlonzela nĩ kana mamanye ndena vata. I think kĩndũ kyu kĩvoyee mũno na tũikemea mũno. We need not to have that kind of a thing in this country. Nĩkĩ? Nthĩ syonthe syaathela, na inyw'ĩ mwĩ avevee na mwĩ asomu, nĩmwĩsĩ ithelaa. Syambĩĩaa na mũchezo ũsu, syambĩĩaa na masiasa kũneena syĩndũ ila ite vaa, kũumangana kyaũ, kũĩva imwana ene, mĩkalĩle ĩsu, ĩla mũyĩsositoka. Nũndũ wĩthĩa, assume this is not a man of God, it's not, nĩ competitor, nĩ politician. Nũndũ ena andũ make, nakwa nĩna makwa, ũngĩ vaya ena make, na ũngĩ ena make. Mwĩaano, mwĩsa ĩthĩa mwaanisye nthĩ, mũte na nthĩ. Kwoou tũvoye mũno, nĩ kana wĩse ĩthĩa syĩndũ isu ila syĩthĩĩtwe syĩendee nĩsyathela, na iendeea nesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũneene maũndũ ma kĩsomo. Mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya nĩweetĩkĩla kana wĩthĩĩtwe ũitũma ilovia nini mbee wa ũndũ vaĩlĩte ũkwata mbau kĩsomo, vala mbee wa amanyĩw'a milioni 1.1 ma sukulu sya secondary matakwatĩte ilovia ii. Kwĩanana na mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Bitok, ũandĩkĩthya wa amanyĩw'a masukulunĩ aa ma secondary wĩthĩĩtwe ũendee na kwambata, ĩndĩ ilovia ila ivathĩawa mũvĩa ũũ wa kĩsomo syĩthĩĩtwe ite kwongeleka, na nĩkyo mũvĩa ũũ wĩthĩĩtwe ũitũma ilovia nini kwa masukulu. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Bitok aineena avikĩte mbee wa nzama ya wĩki wa masavu mbungenĩ ya katĩ, nũwetete kana mũvĩa wa kĩsomo ta wĩna ũnyivu wa silingi bilioni 76.9 sya kũkwata mbau masomo ma amanyĩw'a sukulunĩ sya sekondalĩ. At secondary school level, budgetary and enrollment data across the fiscal years between 2020-2021 and 2023-2024 indicate underfunding of Kenya shillings 76.9 billion. The approved rate remains constant, of course, at 22,244 for secondary, while enrollment for the same period increased from 3.3 million to 4 million in 2023-2024. Amemba ma nzama ĩno ya mbunge na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Butere Tindi Mwale mayũkĩlya maũkũlyo nĩkĩ mũvĩa ũũ wa kĩsomo wĩthĩĩtwe ũtaũthambalala kwa alimũ anene ma masukulu kana ilovia ithi siana nongi makevanga kwĩ tene. It is time we just came out and told Kenyans this is what government can afford, and we say it is the 15,000 or it is the 17,000, so that in the planning of the ministry and strategy, it is just known this is what government can afford, so that parents are told this is what they need to pay. The Ministry of Education budgeted 22,000 shillings per learner and 15,043 per learner. They've gone ahead to procure goods and services, knowing very well that they are going to receive per learner 22,000 shillings and 15,000 shillings, and that money does not get to them. PS, how do we expect these schools to continue running? Nzama ĩno ĩngĩ nĩyendekethya kwĩka mawalyũku ma ũaany'a wa ilovia na mũvĩa ũũ wa kĩsomo yongelangwa ilovia mbeange. Kavindanĩ kau, Mbitoko ayumbũla kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, silikalĩ nĩyalekya mbee wa kĩmanza kya silingi bilioni 23.4 kwelekela masukulu kũtetheesya alimũ kwĩyũmbanĩsya kũsyokethya kwa amanyĩw'a kyumwa kyũkĩte. I believe there's enough money in this country to put in education, to persuade Treasury at sector level that we cannot compromise quality of education by reducing capitation. We have enough money, and one of the critical sectors in this country is education and security. I think we can leave all the other sectors and make sure that education is adequately funded. And today, we are going to wire the capitation money, the 23.4 billion, to all our schools around the country. As much as the money is not enough, we want to ensure that what is available gets to school on time so that principals can be able to plan early. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩĩwa mbua nene isionĩ kĩvathũkany'o yu ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa, ala mekalaa isionĩ ila ikũnĩkaa vanene nĩ mbua mbingĩ nĩmakũlw'a kũthamĩa isionĩ ingĩ nĩ kana kwĩthĩwa me ũsũvĩonĩ. O na wĩ o vo, yu ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmaendeea kwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mathĩna ma mĩtambo ya kũtwaa kĩw'ũ kya kĩko nĩ kana kũmeta na ene nthĩ na mbanga kana mũisyo wa kũkwatwa nĩ mawau ala maetawe nĩ kũvinganĩw'a kwa kĩw'ũ. Angelina. Kwĩanana na ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaelesye kana me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mawau nĩ kumana na kwĩvingĩanĩsya kwa kĩw'ũ kavindanĩ kala mbua mbingĩ yavikĩĩa ũkũsĩĩwa. Sisi kama wakazi wa hapa tunahofia ya kwamba tuko na watoto wadogo hapa, na hii maji obvious inakuja inaleta outbreak, kuna malaria, kuna umbu. So tulikuwa tunaombelea sana serikali, jameni, mtusaidie, maana hapa pana watoto wengi na ni resident pia. Na kukiwa na maji kama haya, obvious, wenye vibanda, wenye kuuza hata sabuni, ni malimali, haziwezi enda kwa haraka juu tuko katikati ya maji. So inatuathiri sana. Nĩmakũweta kana ve na vata wa silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya nĩyathĩnĩkĩa mathĩna ma mĩteo ya kũtwaa kĩw'ũ nĩ kana kũmetana na kũvingĩka kwa malelũ, nyũmba kũlika kĩw'ũ na kũvalũka kwa viasala kavindanĩ kala kwĩ na mbua. Kwa hali hii, kuna mtu ambaye anaweza kutembea aje anunue viazi? Hata kama unajua kupika viazi, kwa hali hii, ataogelea maji haya aje anunue? Kwa hivyo, kila kitu kiko chini. Nani, biashara, makaazi, ni hali ngumu yani huku. Kavindanĩ kau, yu ene nthĩ isionĩ ila itonya ĩthĩwa syĩ na mũisyo kavindanĩ kaa ka mbua nĩmakũlw'a kũthamĩa isionĩ ingĩ nĩ kana kwĩthĩwa me ũsũvĩonĩ. La kwanza, tunataka kuwahusia wananchi wetu wa Mombasa wachukue tahadhari ambazo kwamba zinahitajika wakati wa jambo kama hili, ambao kwamba ni wale ambao wako katika mahali ambapo kuna flooding, it's prone to flooding, waende to high grounds na wajihifadhi na hii mvua. Hii ni kazi inaendelea. Kuna sehemu, najua watu wa Jomvu pia wana yao. Watu wa Jomvu kuna sehemu pale panaitwa Kwashe. Pale kuna ile tunaita soil erosion ama falling ground, na pia tumewaambia kuwa wakae macho, na wakiona mvua inazidi kuwa nyingi waweze kumove sehemu ya juu. Ĩngĩ yu silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaweta kana nĩyendee na kwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya nĩyavukũa mĩtao ya kũtwaa kĩw'ũ nĩ kana kũsiĩĩa kũivingĩanĩsya kwa kĩw'ũ kavindanĩ kaa ka mbua. So we had agreed as a department, we have designed those drains, those are closed drains. Currently, hizi zinakuwa service na vertical drains, ambazo kwamba nyingi zinahitaji kusafishwa, ziko na siltation. Kwa hivyo department sasa hii na we are working towards designing and installing horizontal closed drains that we hope we will be able to connect to the new Malindi Road ambayo iko under construction with KeNHA. Once that is done, we'll be able kuondoa shida yote ambayo iko Ziwa la Ng'ombe, iko Freretown, iko Bombolulu na those surrounding areas. Lakini bado kuna sehemu ambazo kuna shida na department inafanya bidii kuweza kudesign solution. Shida kubwa Likoni tumebakia nayo sehemu ya Dimbwini, maana Dimbwini ni sehemu kuna mto mkubwa sana, ile tunaita seasonal river, na hii sehemu budget yake kuitengeneza sasa hivi hatuwezi kuwa tunaweza kutengeneza. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũiminĩa aĩmi ma kaawa kuma ngwatanĩo ya Mũkũyũnĩ FCS kũũya Kaewa ya ĩũlũ kĩlĩo mbungenĩ kya Kathiani nĩmanenga komishona wa cooperatives na nzama yake kauntinĩ ya Masakũ kĩlungu kya mĩthenya 14 kũtongoesya kũsakũwa kwa ũtongoi mweũ wa kũũngamĩa ngwatanĩo ĩĩ, na vaemela nĩmeũlasimĩka kũatĩanĩa nginya ovisinĩ wa kamishona ũũ. Maineenea ĩtina wa ũmbano kĩthiinĩ kyoo kya kaawa, aĩmi aa maweta kana ngwatanĩo yoo yĩ mũisyonĩ kumana na ũtongoi mũthũku, na ala mekũemea kĩvĩlanĩ nĩmo methĩĩtwe maisiĩa ũsakũani. Boniface. Paul Musyoki, ũmwe wa aĩmi aya, aelesya kana maina kĩtumi kĩseo kyaendeea na ũkũĩĩw'a ũmbano ũla methĩĩtwe meteelete mũno kũtwaĩĩsya ũsakũani woo, kwĩthĩwa maũndũ moo ma kaawa matonya ũvĩngĩĩsĩka ĩvindanĩ yĩĩ vate na nzama nzakũe. Nũndũ ũmũnthĩ aĩmi ala moombana nĩ 310, na me atĩsĩ ketha ti kũtĩw'a, vetha ve aĩmi mbee wa 500 ala maĩlĩte moko ũmũnthĩ, nũndũ aĩmi mena woo, na nĩmakũie nzama matukũ 12 mwei wa katatũ, na nzama ĩsu yaka kwĩyĩemesya vaa lasima. Twendaa ũmanya ĩ, o nzama yamina kũkũwa, ĩsyokaa kũemeew'a vo ata? Nũndũ matukũ 12 nĩw'o twaĩ na ũmbano wa mbee, aĩmi mooka malea nzama, na nzama yathi. Twatiĩwa ũmbano wa matukũ 26. Na matukũ 26 maivika, twooka twakomana ĩngĩ twĩ na ovisi wa commissioner na administration, ĩtongoew'e nĩ chief na asikalĩ. Na vooka vaseũvw'a kaakili ka aĩmi nĩmathokoany'a mũkutano. Na vai mũĩmi wathokoa ũngĩ, nũndũ ketha ĩvathokoaniw'e tondũ twaĩ na security ĩtha yakwatie aĩmi ala athũku. Twaĩw'a nĩ goons syalũnganilye. Na mamina kũthi, aĩmi nĩmasyokie moombana manyuva interim committee ya andũ kenda, ĩla ĩrepresentĩtwe nĩ isio thanthatũ. Na twĩ aĩmi, nĩtwoombana ũmũnthĩ. Na twasya nũndũ ũmbano wĩ mũtĩsye, no tũmbanaa ithyĩ kĩ aĩmi. Na twĩenda ũtongoi mweũ, tũienda chairman ũsu na nzama yake mathi vyũ. Angĩ ma aĩmi maelesya wia woo kana maũndũ moo nĩmatonya ũtambaĩka kumana na ngusanĩsyo ila syĩendee na ũkũsĩĩwa. Maiweta kana nĩma ĩno nĩtonya ũvĩngĩĩsĩka kana kwanangwa na ala mate na wendi mũseo ĩũlũ wa ngwatanĩo yoo. Yu ũla tĩnalũngilye eemete vo na vinya, na tĩiũmwenda vo, nĩwaĩlĩte kũnengwa aki ya mũĩmi, na mũĩmi anewe aki enene kawa ke mĩnoo. Tũthũkũmaa kuma January mpaka December, na tũkwataa mbesa ti very late, na tĩthaa tĩthĩnaa mũno, na tĩna syana syĩ sukulu. Takwa nĩsaa mbesa sya sukali, ndi afford, I can't make it. Na ala meũtĩĩsya na andũ me maovisinĩ, na tũielewa nĩ kyaũ maendeesye, tũielewa nĩ game ĩva meũthaũka, nũndũ wenda ve na interest me nayo kuhusiana na kĩthii kĩĩ, na twatataisya reaction syoo nĩ kwonany'a kana no ta me na agenda ya ũmina kĩthii kĩĩ kitũ, na vaa ĩvo ũũ nĩw'o ũthwii witũ. MCA wa kĩsio kĩĩ nake nĩwaweta kana no nginya wasya wa mũĩmi wĩthukĩĩw'e na nzama ĩla ĩsakũĩtwe kũeka ũvinyĩĩa aĩmi na kũmatũmĩa nesa kwĩthĩwa mena kĩthito kingĩ kya kwenda ũsyaĩthya kaawa. Ĩũlũ wa issue ya ũtongoi wa kĩthii kya Mũkũyũnĩ, na nyie ta nĩ mũsakũe kĩsionĩ kĩĩ, nĩasya wasya wa mũĩmi wĩthukĩĩw'e, na nzama sya ithii iikavinyĩĩe mwene nthĩ, iikavinyĩĩe mũĩmi. Mũĩmi anewe mwanya wa kũamũa ũtongoi wa kĩthii kyake ũndũ wĩtha ũilyĩ, na tũyambĩĩa na vaa Mũkũyũnĩ. Within the next 2 weeks, nĩtwaĩle ĩtha na nzama functional, na nzama ĩkũthũkũma nthĩnĩ wa Mũkũyũnĩ Farmers Cooperative Society. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda akũetea maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwandanĩ kwa mwĩĩ. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua masaanĩ ma kĩoko, mbua masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, mbua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 27. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, mbua nini masaanĩ ma mũthenya na ĩndĩ masaanĩ ma kĩwĩoo kũikũsĩwa matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 28. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anit Mumo, tiwa nesa.